I le suafa manumalo o Iesu Keriso matou te ofo alofa ma faatalofa i le maimoaga a Samoa le atunuu pele. E le gata i Samoa nei faapea foi i so o se tafa o le kelope o maua mai ai le tautua ma le auaunaga a le EFKS TV. I le amatalia ai o le polokalame o le Faafinauga a Tupulaga Talavou po o le Youth Debate a le EFKS TV i lenei tausaga 2024. Malo le soifua manuia, manatu foi ua tau manuia tapuaiga o lenei aso ma lamasiga o aso paia o le Atua. Ia ua mafai foi ona tatou tau mai i le amatalia o le tatou faamoemoe o lenei tausaga. A o le i amatalia, mo le silafia e le atunuu aemaise o le maimoaga, tainane o le tapuaiga a le Ekalesia, o le 8 ai lenei o tausaga talu ona faagasolo lenei faamoemoe, aemaise lava o lona taua i le faasoaina o finagalo ma manatu o tupulaga talavou, atonu foi e fai ma sao taua, aemaise e faaosofia moegaluaga i le soifua galulue, aemaise foi o nisi o mataupu e taua tele mo tupulaga talavou. O lenei tausaga, ia, e fiafia e faailoa, ia, au filifilia ua i ai e le gata mo le pulega a Maa, fai ma sui o le motu i Tumua, ae faapea foi i le pulega a Palauli, ia, i au talavou filifilia mo le Pulu E. Ia, mo le silafia, tausaga nei, o le pulega a Maa, ia, lea ua mafai ona tausinio ai le au talavou o le EFKS i Falevao, EFKS i Falefa, au talavou o le EFKS Faleapuna, au talavou o le EFKS i Manunu, au talavou o le EFKS Saoluafata, ma le au talavou o le EFKS i Fusi. Mo le motu tele i Salafai, o le au talavou o le EFKS i Gautavai, au talavou o le EFKS Vaitoomuli, au talavou o le EFKS i Vailoa, au talavou o le EFKS i Puleia, au talavou o le EFKS i Maota, ma le au talavou o le EFKS i Tafua. Au talavou filifilia ia e ono, le motu i Tumua, aemaise foi o le motu i Salafai, le a sailia le siamupini o le faafinauga a tupulaga talavou a le EFKS TV i lenei tausaga. A o le i amatalia le tatou polokalame, e ao lava ona tatou mua mea i Matautu Sa. Tapa le agaga o le Atua e tautoalua, e le gata i autalavou filifilia, aemaise o le laulau a faamasino. Ia te au le ava tele ma le faaaloalo, ou te valaau ai i le agaga maualalo, lau susuga i le Toeaina, lau susuga Tafai Galumalemana, o le toeaina foi lea o le Pulega Maa Sumaia, tala mai aao mo le sauniga e amatalia ai le faafinauga a tupulaga talavou o lenei tausaga 2024. Ma le agaga faaaloalo. O le a tatou tapuai i le Atua. Ou te faamanu ia te oe i aso uma lava. Ou te vivii atu foi i lou suafa e faavavau e faavavau lava. Amene. Si o tatou tatalo mo le Agaga Paia. Le Alii ea le Atua le Tama le Alo ma le Agaga Paia. Lau afio lava o le Atua o Atua, o le Tupu o Tupu, o le Alii o Alii, le Atua malosi, o le Tama o le Faavavau, o le Atua o le Toamalie Filemu. Matou i ai lenei afiafi o le matou faafinauga o talavou, o manatu ma mafaufauga, o upu ma le matou amio, ia, aemaise foi o mataupu togia ia o lenei faamoemoe. Matou te le mafaia lava o se mea le Tama e pe a matou le afe atu, matou o atu i ou luma i lenei afiafi. Afio mai, afio mai Agaga Paia e se i e faatumuina o matou loto uma nei i lou tumu atoatoa. Le agaga o le poto ma le atamai, o le faautauta ma le iloa. Matou faia le tapuaiga i le agaga ma le faamaoni, ia iu atu i le viiga o lau afio. Iesu Keriso ua matou ole ma valaau atu ai nei. Amene. Faitauina le Tusi Paia, Tusi filifilia o lenei aso i faitauga Tusi Paia o le lalolagi atoa, Salamo e 150. Faitau ia fuaiupu muamua ma le 2, ia, ma le 5 ma le 6. Faalogologo i le fetalai mai o le Atua e ala i le faitauina o nisi o ana Afioga Paia. Ia outou vivii atu i le Alii, ia outou vivii atu i le Atua i lona malumalu. Ia vivii atu outou ia te Ia i le vanimonimo. Ia outou vivii atu ia te Ia i le sumepalo talili. Vivii atu ia te Ia i le sumepalo leotele. Ia vivii atu ia te Ia o mea uma lava e manava. Ia outou vivii atu i le Alii. Faamanuia tele mai le Atua i le faitauina o ana Afioga Paia, faatumau pea i le Atua Lona viiga, faavavau e faavavau lava. Amene. Sina upu e to matau, ia, aua lenei faamoemoe matagofie ua saunia e le TV 2, ia, po o le ualesi faasalalau, ia, a le Ekalesia. Manatu togia ua aumai mo tatou, viia o ia i le siva, viia o ia i le siva. Le manatu faavae o le vaiaso atoa o le faatufugaga i le Tusi Paia. Tatou agai muamua i le viia o ia i le siva. O upu ia le 150 o le Salamo mulimuli lea a le Fai Salamo. O le Fai Salamo o lana lea taleni, e le gata e faaigoaina o le fatupese Eleni Epelu, o le fatupese a le Atua. O lana foi lea matafaioi tausi, o le faafiafia, sivasiva i luma o le Atua, o le tupu lona lua lea o Isaraelu, atoa ma lona atalii. Manatu o i laua ia e tele ina tautaua i tusiga o mea nei o Salamo, ia aemaise o tala o le Tusi Paia. O le Salamo lenei, e mafai ona vaevaeina i tulaga se tolu. Muamua o le 1 i le 50, 51 i le 100, 101 i le 150. 1 i le 50, o la e i totonu o aiga, e le i alu tafeaga. 51 i le 100, o la ua i totonu o le tafeaga. 101 i le 150, toe foi le tafeaga. A tatou faitau i Salamo uma ia mai le 101 seia oo i le 150, o le viiga lea ma le faafetai. Aisea? Toe foi le tafeaga. O i tatou o tagata soifua faatafetafea i so o se taimi lava. O le a sou tiute ma sou faiva, e oo lava i le faafinauga lea, lea tatou te faatafetafea ai i taimi uma, taimi uma lava. A o le a le faamoemoe ma le auga o aute ia i lenei foi afiafi? Fai mai ia vivii ia te ia i le siva. O ai lea e manaomia le siva? O lona uiga ea tatou te manaomia le tatou sisiva atu i le Atua po o le tatou te manaomia le siva mai o le Atua ia i tatou? O tala o le Tusi Paia, a tatou amata mai le Aso Sa na tea nei, ia, o i latou lava na faatinoina le uluai siva ina ua uma ona faalavea le amoa, le gata o le sami ulaula ae na muamua i o le itu, le isi itu ia, le gata o le tuafafine o Mose ma Arona, Miriama. Fai mai ona siva ai lea o Miriama. O atu fafine o le latou nuu, Isaraelu, i le itu la i ai Miriama, ua latou siva faatasi. O le a le faailoga? Faailoga o le olioli loloto, o le mana o le Atua, ma le faaolataga a le Atua ia i latou. Sa faita lava, ai lava ailoga e faalava le amoa. A o le Atua lea ua uma ona ia faia nisi vavega, lea ua tea atu. A ua vaavaai atu nei Mose, le gata o le sami ulaula faalava. A o le a le mea o le a fai? O le a le mea o le a fai i le motu o tagata lenei e fia oo pea i o? Fai mai o le na muimui ia Isaraelu e le gata ua fia inu, fia ai, to ane le manai, tufi taufao. O le fia inu, ia, o le papa na ta, vavega ma galuega mamana, faaalia le pule aoao ma le silisili ese o le Atua. Mea uma tatou te fai, toe foi le tafeaga. O le soifua faatafetafea. A o ane foi le, o le ato laau a le Atua, ia, o upu na e masani ona tatou faitau ai, e lauvivilu i ai le au kerisiano, ona osooso lea o Tavita ma sivasiva. Fai mai ua fiafia ina ua toe liliu atu le atolaau. Ua ia aumaia ia mai o le mea sa tupu, sa tuu ai, ia, lea la ua sivasiva. Ai na molimau ia le afafine o Saulo, me tala tilotilo atu i ai, ia. Fai mai ua inoino ia Tavita. Tupu le inoino, ae fiafia Tavita. O mea uma na faia e le Atua, e le ni mea leaga. Leai, leai lava se mea leaga faapea ua foai atu ia oe ma au. Leai. Na o mea lelei, mea lelei, mea lelei. O le a le uiga o lea tala? Tai pei la o le mea lea a Tavita, afai ua osooso sivasiva, ae inoino i ai le afafine lea o Saulo. O le inoino ma le loto lelei ma le sivasiva, o meaalofa uma ia a le Atua. Ae ala ona leaga, o le itu leaga ona o le tagata. Faapena foi la i soifua faatafetafea. Soifua faatafetafea lea e fai mai upu a le Salamo lea e 150, ia outou vii atu i le malumalu. O le malumalu e mamalu, e vii ai. Faapefea ona e vii i le malumalu? Ae a lou falesa? O le a le aoga o le malumalu ia te oe ma le tagata tapuai mo le Atua ma lona viiga? Mai vivii i le malumalu. Tatou foi o malumalu. O oe o le malumalu a le Atua. O le a lau galuega e fai? Ia leotetele au galuega i lo au upu. Pena foi le faafinauga lea. Vaai tatou ina ne i maua i le mea foi lele o le pau maualalo i le mea e tau o le finau vale. Finau lelei, tetee lelei, ia pe faiaina faatamalii, faapena. A o uiga ia mo le tauvaga. Fai mai e tauva, ia, aua e tasi lava le vaa e mua. E seasea maua le, ia, mua uma ni vaa. Leai. E oo lava i le fatafata, a mua, ia, faitauina le fatafata. E oo lava i le isu, faitauina le isu. Aisea? Muamua. Mea lelei uma. Tulituliloa le manulauti, o le a le manulauti o lenei afiafi? Tatou uma lava e manao ia manumalo. Ae lea ua fai mai le tala o lenei aso, viia Keriso, viia le Atua i le siva. Ou te masalo a tatou manumalo nei pe manumalo le isi au ia tatou, ta te tei tatou e faalogologo atu o patipati mai. O lena e te vaai atu e sivasiva le isi faapenei ma patipati ma agai atu lava i lalo ma alu atu ai. Aisea? O i lea e taumafai e faatino le mea lea, viia. Talosia o tatou fiafiaga uma, ia ma le faatulai mai o le tatou manumalo, sivasiva i luma o le Atua. Faaaogaina e le gata o mea faigaluega ia po o tools, o le leo o le pu, o le napeli ma le kitala, o le topa ma le siva, o le menima ma le faili. E valu, e valu ia mo mea o mea faigaluega ia, ia po o mea o mea faili. Tatou tau ia faapena o mea faili. A tuufaatasi e Tavita, o le a le mea maua? Mai ese le malie, ese le malu. A o leo na o faafinauga e fia manaomia, ia i ai le filemu o le Atua totonu o tatou faafinauga, ia ma ni mataupu togia ia o lenei afiafi. Mea faili, a le atoatoa lau tapenaga, e le atoatoa foi au mea faigaluega. Fai mai le upu a se tasi tama poto, seiloga lava e atoatoa lau tapenaga, leai lava ma se mea e faaletonu. Leai, leai lava ma se mea e faaletonu. Pena foi tatou. Ina ua tau atu le faamoemoe lea, ou fai atu i lau fanau lea e omai e toatolu, omai i le tetee le isi vaega ae talitonu le isi vaega. Fai fai faafinauga te i lava lou fai atu, ae malo le tetee, leaga e le o talia le fesili. Aisea? E le o mea na na fai atu e au. Taofi, taofi i Tulafono, aua e le maua le manumalo. Fai mai le aposetolo Paulo, a tatou taaalo e aunoa ma ni Tulafono, maumau le taimi, maumau le taimi. Aisea? Aua foi tatou te molimau pea, a fai voli e i ai Tulafono, a fai lakapi fai Tulafono. Po o le a lava pe le mapu pe a ia tamaiti, e i ai Tulafono. A o le mea lea i le fanau, ia, taaalo ma le tausafia le filemu o le Atua. A faiaina faatamalii, ia, aemaise ia faale-Atua. A manumalo, siva i luma o le Atua, faafoi le viiga, o le faamanu ma le faafetai e faapei ona faafoi e le tafeaga. Ua toe foi i fanua, ua uma le pologa, ua saoloto, ua uma le vaavaai mamao mai ma faapea le tala, Le Alii e le Atua, afai ou te le manatua oe i se taimi ma se ituaso, ia aveese lou lima taumatau. O upu na a le Isaraelu e fia oo pea ia Ierusalema. E faapena foi outou le fanau i lenei afiafi. Taalo faatausala. Taalo o i ai le agaga o le Atua mo i tatou. O le mea lea, siva i Tulafono, siva ma le faaaloalo, le ava ma le migao, a ua lava lena. Lava lena mo le Atua. Iesu Keriso e le i faapea lava na soona siva. Iesu Keriso e i ai le upu a le Faataoto na i ai, na ou vaai i lou tama o ia faatuae i luga ia pupuni o ao. Na fanaua au e lou tama, a o le i ai se efu o le lalolagi. O le a le uiga o lea tala? O le uiga na i ai faatasi ai Iesu Keriso ma le Atua. O anamua ananafi o le aso, faatoa tupu ane Iesu Keriso ina ua tupu mai le feagaiga fou. Miliona miliona tausaga feagaiga tuai, tautau le Mesia, le Mesia, faatoa tupu ane Iesu Keriso i i, lea ua i ai le feagaiga fou. Fanau a le Atua i lenei aso. Taua ia i tatou, o a mea uma, o le a sou mafaufau i nisi taimi faapea pe ni mea leaga ou te faia po o ni mea lelei. Leai! A lea ou te fai atu. Na o mea lelei, mea lelei, mea lelei na foai atu, foai mai e le Atua. Ae a lana leaga? O oe ma au. Aisea? Leaga foi e le i aveesea ta agasala. Tumau le agasala i le uluai matua, uluai fanau, uluai nuu, uluai aiga, uluai tina. Agasala, uluai tagata uma. O i ina mafua mai ona sese mea uma tatou te faatino. E faapena foi Keriso. Ua vaavaai atu Keriso ua tu mai le faamasinoga. O le a le tali a Pilato, o le a le tali a Herota? O au e alu atu ai lou faasatauro,ina ma lou le faasatauro,ina. Tali na a le au vaega ia e toalua. Ia a o le tali a tagata lautele ma le latou valaau mai, la e sisiva ma pati o feei i luga ma tuualaga mai, tatala mai Parapa, tatala mai Parapa. Ae a? Tatala atu Iesu, ave Iesu e loka faasatauro. O le satauro lea na toa i ai le galuega. Satauro o Keriso. E a le satauro? Tala Iesu, lou tama e, lou tama e, faamagalo ia i latou aua ua latou le iloa mea ua latou faia. Faamanuia le Atua i le tauvaga. Faamanuia le Atua i le faafinauga a outou talavou. Faamanuia le Atua i Faamasino. Faamanuia le Ofisa Faasalalau o le tatou Ekalesia Aoao. Faamanuia le Atua ia i tatou taitoatasi ona o Iesu. Amene. Tatou vii i le Atua Lona viiga e lua. Lua le pese o le a tatou vii ai i le Atua. O le Atua lava ia, ia tatou amanuia. Ia matatau i tatou nei, ia ifo foi ma mafaufau i le pule ia i tatou, le tupu o le. tatou tatalo ma le tatalo fai. Le Alii e le Atua o le lagi ma le lalolagi, o lau afio lava na e vovoina mea uma. I lou finagalo paia ma lou manatu ma lou mafaufau. Lau taitaiga mamana i lo matou ola e faataugalue, faataumaua, faataulogologo pea i aso uma e le aunoa. O ou lava viiga e te faatumauina le tama e oo ane i gutu o tama meamea ma tama fesusui. Faafetai tele tama o matou i ai i lenei afiafi matagofie. Ia o tulaga lava ia a matou fanau, le gata i le aoaoina ia ma lou aoao atili mai o lou lea finagalo. E fetalai ia faatonutonu le tama, tusa ma ona ala a matutua e le toe teese ai lava. Lea ua matou omai i le malu, i lenei malu, i lenei afiafi, faafetai lau faasoa paia ma lou agaga mafuta e faatautoalua ma faataumanuia o matou faiva. Faafetai i le ola o faia nei ma lau taitaiga o le matou faigamalaga. Ua mou malie atu le afa o lenei tausaga, o lea ua matou savalia le afa mulimuli. Kalena o matou feau ma galuega, faafetai tele i le mafutaga mafanafana e te muamua atu, te mulimulitui e te afio mai tatou lotolotoi faatasi e le aunoa, tatou nonofo, tatou mafono talatala, aemaise e te afio mai e te le tuua lava i matou i se aso ma se ituaso. Au faamanuiaga, to ane ma to ifo i ala ua e saunia o le matou ola. Faaolataga na e saunia ua lava ma totoe lea mo i matou uma e saga faamaite ma faamaite pea lo matou ola vaivai. Lau taitai mamana o au vavega ma au galuega mamana, faaalia lau pule aoao ma lou silisili ese o matou olaga taitoatasi, aemaise nai a matou fanau. Le Alii e le Atua ua e topule ma liligi mai au faamanuiaga i ala ua e saunia lo matou ola vaivai. Seia e faamanuia i lenei ofisa, faamanuia i autalavou uma, aemaise foi lau aufaigaluega galulue o punonou ma galulue, o matou faamoemoega o tu le loma ma lumanai, lenei ua faataunuuina so matou faamoemoe e tauala i lenei afiafi. Mafutaga mafanafana ma lou agaga, saunia o mea silisili, o mea lelei, o mea tonu, o mea sao, o mea moni, o mea ua atoatoa, o mea ua tauleleia, o mea ua faalauleleia, o mea ua maopoopo ma atoatoa. Le Alii e le Atua e, ia matou ola e vivii faamanu e faaneenee i lau afio. Faamanuia ia lau Ekalesia Aoao ma ana feau ma ana galuega. Taitai a matou fanau e tusa o lou faamoemoe, ia aoaoina pea ma ia saga aoaoina pea, le gata i le ola faaaloalo, i le ava ma le migao, tausi au poloaiga ma au tulafono. Le Alii e le Atua e, faamagalo ni o matou faaletonu. Ni au meaalofa ua matou soona fai, matou soona faatauga i le ola faatalanoa, le ola faatalale, le ola faaoleole faagalogalo. Matou agasala naua le tatou va feagai ai. Aioi ma faatoga i ou luma, seia e alofa mai. Faamagalo i matou uma i lou alofa faatamā, le alofa onosai. Saunia se loto fou, se loto mau, se loto ua fuatia e lou agaga, mafuta mo i matou uma. Faamagalo ni o matou faaletonu, Tama e, Iesu Keriso o matou ole atu ai. O le manuia o le filemu, le alofa silisili ese o lau afio le Atua le Tama, mafuta pea i matou ma lou lava agaga paia, faatumau i luga o le fanau nei, ia o le a faia tauvaga, ia lau fanau uma i le lalolagi atoa, le ofisa nei, lau fanau uma i o matou auaiga, lo matou atunuu ma lau fanau. Ona o Iesu, ua matou ole ma valaau atu ai nei. Amene. Manatu o lea ua faafofoga le lagi i le tatou taulaga osi, ia aemaise o le tatou tapuaiga e tala aloaia ai tatou polokalame o le Faafinauga a Tupulaga Talavou mo lenei tausaga 2024. Fai ai lou leo faatauvaa, ia, ma fofoga o autalavou filifilia, aemaise o le laulau a Faamasino le Maimoaga a Samoa ua potopoto, faafetaia lau susuga i le Toeaina, lau susuga Tafaigalomalemana, ia o le toeaina foi o le Pulega a Maa e tusa o le tapenaga matagofie, aemaise o le feau faaleagaga e taoso ai le sa o tupulaga talavou ua filifilia mo lenei faamoemoe. Ma o lea ua tatala aloaia le tatou polokalame o lenei tausaga 2024 o le Faafinauga a Tupulaga Talavou. Se aumai se patipati le aofia. Ou te valaau atu ma le faaaloalo i le autalavou a Fusi ma le autalavou a Saoluafata, o le tatou paga talamalae lea o le faamoemoe o lenei tausaga. Susu mai a outou alaalafaga nei. Mo le silafia e le tatou atunuu aemaise o le maimoaga i lenei afiafi, e mafai ona auina atu lenei faamoemoe, ia, ona o le lagolagosua a nai a tatou paaga e pei ona i ai le Matagaluega o le Soifua Maloloina, faapea le Matagaluega o Punaoa Faalenatura ma le Siosiomaga o nai a tatou paaga agalelei ia ua lagolago mai, mafai ona auina atu lenei faamoemoe mo le silafia aemaise o le maimoaga a le atunuu. A o le i amatalia, ou te fiafia e faailoa le laulau a Faamasino o fitaituga mo lenei faamoemoe, aemaise o le faafinauga o lenei tausaga e pei ona i ai a tatou Faamasino. Mo le silafia o le Faamasino muamua, o le Afioga ia Pei Safiu Faafetai Faaolatane Pao, o le Ofisa Sinia mai le Ofisa o le Komisi o Faiga Palota. Se tasi foi o tamalii, ia, sa seei le laulau a Faamasino o le polokalame lava lenei o le faafinauga a tupulaga talavou a le EFKS TV. Se mai se patipati le aofia. Tatou Faamasino lona lua, mo le silafia e le atunuu, o le susuga i le faifeau, le susuga ia Semikueva Sua, o le sui o le Matagaluega o Aoga Kerisiano, lea ua fai ma sui o le Matagaluega e susu mai, faamasinoina lenei faamoemoe. Se mai se patipati tele. Ma le tatou faamasino mulimuli, ia, o le sui o le tatou ofisa le alata nei le EFKS TV, o le susuga i le aoao Iumaimalua ia Vite Kalepo, o le tausitusi foi lea a le EFKS TV. Se mai se patipati tele. O le laulau a faamasino lea, o le a feagai ma le faamoemoe o lenei tausaga i le faafinauga a tupulaga talavou. Le afiafi nei o le a silasila mai mo le atunuu i le tatou taaloga o le a talamalae i le faamoemoe o lenei tausaga. Lea o le a tausinio ai le autalavou o le EFKS i Fusi ma le autalavou a le EFKS i Saoluafata. Se mai se patipati tele e faafeiloai tupulaga talavou, pei ona silasila ma maimoa mai ai le atunuu. A o le matana ona ou faailoa i sui autalavou, ia e 6 minute, o le logo muamua e faailoa atu, toe 1 lou minute, ma le logo lona lua, uiga e faailoa atu ua maea lou taimi. Ia mo le silafia aemaise o le fesoasoani. O le autu ua faatulagaina e finau i ai le autalavou o le EFKS i Fusi ma le autalavou o le EFKS i Saoluafata e faapea lona faaupuina, e le o lava aoaoga ma faalauiloa mo tupulaga talavou e tetee atu ai le ogaoga o fualaau faasaina ma ona aafiaga. E le o lava aoaoga ma faalauiloa mo tupulaga talavou e tetee atu ai le ogaoga o fualaau faasaina ma ona aafiaga. Lea o le a finau mai le autalavou o Fusi e lagolago i le tatou autu. Finau mai le autalavou o le EFKS i Saoluafata e tetee e tusa o le tatou manatu autu. Lafo atu lenei avanoa, ia, i le tamaitai ia Roketi, ia, e te talamalae i le tatou faamoemoe ma faailoa lou auvaa, ia, ma aumai lau folasaga ma le agaga faaaloalo. O le viiga o le Atua e le faitiitia lea, o Lana pule faasoifua ua faataunuuina ai lenei faamoemoe. Faatalofa atu i le paia o Sasao nei, afioga i Faamasino, ae tainane le paia ua faofale i lenei malu. E molimauina lenei foi vaega o le ola atiae o tupulaga talavou mo Keriso. Faatalofa atu foi i paia o maimoa tapuai mai i ala ata o le televise i Samoa nei ma atunuu i fafo. Malo foi le lagi e mama Saluafata, o oe o le uso matua. A o le i folasia ni motugamanatu faatatau i le autu, e ao ona faailoa atu sui o le autalavou a Fusi mo lenei faamoemoe. O au nei o Roketi Mose, o le tamaitai ia Lotoulua Tanielu, ia ma le tamaitai ia Jasi Televave. O le autu ua tuuina mai e faapea, e le o lava aoaoga ma faalauiloa mo tupulaga talavou e tetee atu ai le ogaoga fualaau faasaina ma ona aafiaga. E fia faamauina so matou taofi e faapea, matou te matua lagolagoina le moni o lea mau. A o le i folasia mafuaaga o lo matou manatu, e fia autala teisi le autu ina ia manino ai le agaiga o lo matou lagolago ma ni faatupu manatu e faapea. Muamua, e le o lava aoaoga ma faalauiloa mo tupulaga talavou. Aisea? Lua, o le a se ogaoga ua i ai lenei faafitauli i fualaau faasaina? Tolu, o a aafiaga o le soifua o le talavou lava ia, o lona aiga, nuu, le atunuu, ae faapea foi le talalelei. O le faleaoga muamua o le aiga. E le na ma le laina, o le faleaoga muamua lava o le tagata mai lona tamaitiiti, o lona aiga aemaise i ona matua. O totonu o le aiga, e tatau ona faafailele ai le amio pulea o la tausafia ma iloa ona faaaloalo. O le mafuta ma faalogo lelei i matua, e manuia ai le ola tuputupu ae. E iloa ai e le tama po o le teineitiiti ona fai faaiuga tatau ma aloaloese mai mea leaga o le ola. Matou te talitonu, o le fatu lea o le faafitauli ona ua masofa le faavae lea. Ua le lava ma e le o toe malosi le leo o matua, aemaise ai le fai o manatu o fanau i nei aso. O le leaga fua o le faavae lea mai le aiga, lea foi e alu ma le tama po o le teine talavou i le aoga, ma faapea ona faalogogata ai i le faiaoga. E le gata la ua le sao i ai se faatonu a le faiaoga, ae matua leai foi lava ma sana mea aoga o maua, ona o le faamaualuga ma manatu e fai lona lava loto. O le molimau a se tasi faiaoga, o tamaiti ia o lo o sili ona faatupu vevesi i totonu o aoga, faaluma aoga, faaluma aiga, ae sili ai ona maasiasi matua. O ituaiga tamaiti foi ia lea e omai ma fualaau faasaina i aoga. O faamaumauga a le Soifua Maloloina 2021, ua faamauina ai ni talavou ma nisi o kolisi maualuluga o le atunuu faapea ma le Iunivesite. Ua faaletonu mafaufau ona o le togafia o fualaau faasaina, o le ala lea o le tuuina atu i falemai o le mafaufau po o le mental health mo togafitiga. O le fesili, aisea ua iloa ai e le o lava aoaoga ma faalauiloa mo tupulaga talavou? O le tali e pei ona tuuina mai e le Soifua Maloloina, ona o lo o faatupulaia pea le fuainumera o e ua admit i le falemai, ona o aafiaga faale-mafaufau. O lona uiga, afai o lo o faatupulaia talavou ua aafia, ona iloa lea e le o lava faalauiloa ma awareness programs i totonu o aoga ina ia nofouta fanau i aafiaga o fualaau faasaina. Ma lou ava tele, faafetai. Se mai se patipati tele le aofia mo le folasaga a le Itu Lagolago. Neru, o lea ua e faafofoga i le folasaga a Roketi. O lea lava ua talatalapipi le lagolago a fusi e tusa lautu. Avatu lenei avanoa e aumai lau folasaga, faailoa lou auvaa mo le silafia e le atunuu. Tatou vaai faale-mafaufau i se Samoa ua lava le iloa ma le silafia o ona tupulaga talavou e tetee atu ai i fualaau faasaina. O lenei vaaiga, ua le na o se miti po o se vaai mamao, a o se mea moni ua vaaia ma tino mai e ala i le malosi ma le uunaia o aoaoga ma polokalame faalauiloa ua faatinoina. Lau Susuga i le Taitai o lenei faafinauga, Afioga i Faamasino, le auvaa malosi ma le Ekalesia i Fusi, tainane le faafofoga a Samoa i lenei polokalame i lenei afiafi. Fiafia e faailoa lou auvaa, o au o Neru Junior Neru, Melissa Eiko, Sharon Lino, o sui mai le autalavou EFKS Saoluafata. Se i o matou faasoa atu i le autu ua filifilia e faapea, e le o lava aoaoga ma faalauiloa mo tupulaga talavou e tetee atu ai i le ogaoga o fualaau faasaina ma ona aafiaga. Matou te matua teena lava lenei autu i le matou toe faapea atu, o lo o lava aoaoga ma faalauiloa mo tupulaga talavou e tetee atu ai i le ogaoga o fualaau faasaina ma ona aafiaga ona o mafuaaga nei. Muamua, taiala lautele ua uma ona faataatitia le Malo e tetee atu ai i aafiaga o fualaau faasaina. Lua, faalauiloa i totonu o nuu ma afioaga aemaise totonu o aiga. Tolu, Ekalesia ma ana faalauiloa mo tupulaga talavou. Manatu muamua, taiala lautele a le Malo o Samoa e tetee atu ai i le tagofia o fualaau faasaina e tupulaga talavou. I totonu o taiala mo le lumanai manuia o Samoa 2021-2022 i le 2025-2026, o lenei taiala sa fausia mai le tofamamao a le mamalu o le atunuu ma tuufaatasia ai se vaaiga taulai e faapea, tausia le nofo fealofani, le saogalemu ma le saolotoga mo tagata uma. I totonu o lenei taiala, o lo o faamatalaina ai ma maioio ai sini autu o fuafuaga alumamao ma galuega o faataatitia a le Malo aua le lumanai o Samoa. O lo o aofia ai nei taiala, polokalame eseese, poloketi e fesootai ma tetee atu i fualaau faasaina ma ona aafiaga i so o se tagata, aemaise lava tupulaga talavou. Afai la e oo mai lava i le taimi nei, e le o silafia lava le mau fai aoaoga ma faalauiloa a le Malo ma faapea mai e le o lava, ia faafofoga mai la. Muamua, polokalame mo le soifua maloloina o aoga. O lenei polokalame o lo o galulue faatasi ai Matagaluega o le Soifua Maloloina ma le Matagaluega o Aoga e faatino faalauiloa tau soifua maloloina i totonu o aoga tulaga lua ma aoga maualuluga. O le naunautaiga ia silafia ma malamalama tupulaga talavou aemaise le fanau laiti i aafiaga o fualaau faasaina i lo latou tuputupu ae ma lo latou soifua maloloina. 2. Polokalame Matagaluega o Leoleo i nuu ma afioaga. Ua faatinoina foi e le Matagaluega o Leoleo ni fuafuaga taiala faaletulafono e aofia ai le taua o le galulue faatasi ma nuu ma afioaga, aemaise lava le tupulaga talavou e faalauaitele lo latou silafia i le matautia ma le ogaoga o fualaau faasaina ma ona aafiaga. O le faiga o nei polokalame e masani ona aofia ai pepa o faamatalaga e tuuina atu, faatino foi a latou folasaga ma aoaoga e faavae i luga o faiga e sili ona lelei ma manino ai le fanau aoga. 3. Faalapotopotoga o Tupulaga Talavou a Samoa. O le toe faavaeina o le Faalapotopotoga o Tupulaga Talavou a Samoa, o se poloketi sa taitaia ma faamaite e le Matagaluega o Tina ma Tamaitai, Atinae o Nuu ma Afioaga ma Agafesootai. O le manulauti a le Matagaluega i le toe faatuina o lenei polokalame, o le uunaia lea o le tupulaga talavou e gafataulimaina e taitaia ma fesoasoani i le faatinoina o polokalame tau atinae mo tupulaga talavou. Ua aoaoina ai foi e lenei faalapotopotoga taitai autalavou ina ia avea ma amepasa o le faalauiloaina o mataupu e pei o aafiaga o fualaau faasaina i totonu o latou nuu. 4. Auaunaga faufautua ma lagolago a le Faalapotopotoga a le Soifua Maloloina o Aiga o Samoa. E faatino foi e lenei Faalapotopotoga polokalame e faalauaiteleina ai lenei mataupu i fualaau faasaina ma ona aafiaga i le soifua maloloina. O lo o latou ofoina atu auaunaga faufautua ma lagolago mo tagata taitoatasi ma aiga ua aafia. Faaaogaina metotia talafeagai ma ua faamaonia e fesoasoani ai i tagata e tali atu ai i nei aafiaga. O lona uiga, o Samoa o se tasi o atunuu o lo o finau malosi e tetee atu i aafiaga o fualaau faasaina. I so'u la taofi, seiloga la le tupulaga talavou e le o ola i Samoa e le o iloa nei mau faalauiloa ma polokalame a le tatou Malo e tetee atu ai i aafiaga o tupulaga i fualaau faasaina. Faafetai. Se mai se patipati tele le aofia, aemaise le maimoaga a Samoa. Florence, lea e saunoa, la e lava aoaoga ma faalauiloa, seivagana le tupulaga e le o ola i totonu o Samoa. O le a sou finagalo? Tulai mai e fai lau folasaga. Faafetai mo lou avanoa. O matou manatu e lua, e le o lava polokalame faalauiloa i luga o ala o fesootaiga, TV, leitio, initaneti. A faapasene polokalame ia e faasalalau i luga o ala o fesootaiga, masalo pe na o le 5% e aumai ai ni faalauiloa i le ogaoga o fualaau faasaina. Tele lagolago a le Malo i le faasalalauina o isi atinae, o taaloga, o ata tifaga, o faiga faapolokiki, ae laitiiti le faataua faatatau mataupu lenei. O lona uiga, e le o tele se faamamafa ina ia uunai Matagaluega o fitoitonu ma lenei mataupu, ina ia aua ne i mapu taulogologo, aua ne i mapu le fautua ma le aoai. O lo o ua tatou ola nei i le vaitau o atamai faatekonolosi, po o le technological age. Ua saosaoa mea uma ma ua pei lava o le instant coffee le emu o fesootaiga. Ua tofu tagata ma accounts i luga o social media. O se faalauiloa ua pei ai le lalolagi o se mea laitiiti. A o faafitauli, tatou te le o faaaogaina atoatoa pea pe utilize lea platform ina ia momoli ai faalauiloa mo lenei mataupu. Ua tumu social media i le aufaitala, le aulaulau ma le le mafaufau. Ae le o lava promotion ma awareness programs a le Malo ina ia foia lenei faafitauli. Ia nofoilo talavou i aafiaga o fualaau faasaina. Aua o le taimi lava nei, e le o lava, e le o faatauaina. O lona uiga, e tatau ona toe ave ai se isi faamamafa. Ai se manaia pe ana faaaoga nisi spots o le polokalame a le EFKS TV e pei o soalepule. Lea ua toatele le lalolagi e mulimuli i ai. E faasao ai nisi faalauiloa mo nei mataupu o fualaau faasaina. Ia soalepule ma tupulaga talavou ina ia latou iloa ia nofo uta ma nofo ilo e leaga le drugs. Saluafata e te mai ai, e leaga ai foi lou ulu. Masalo o le tupe aoga lea lea e sponsor ai polokalame, aua e i ai lona taunuuga lelei, aua se manuia o tupulaga lalovaoa o le tatou atunuu. O lona uiga le Malo, Faalapotopotoga Tumaoti, Kamupani ma NGOs, ia faaaoga lenei ala o fesootaiga ina ia ave ai se feau ina ia ave ai se feau mo tupulaga, ia faaitiitia ma tineia le faatuputupulaia o lenei faafitauli. Le iloa pe fai mai nei Saluafata, e le i oo le ogaoga o lenei faafitauli i se ogaoga matuia e pei o atunuu i fafo. A o le matou molimau, o lo o faatuputupulaia. Ioe, o le mau masani a soifua maloloina, prevention is better than cure. E sili le puipuia nai lo tau togafitia. Aua a ui le mai, ona ui, ona oo lea i se tulaga matuia. Faafetai mo lou avanoa. Ia se i aumai se patipati tele, aumai se patipati tele mo le folasaga. Sharon, ia o lou avanoa lenei, lea lava e finau mai, ia e le o taitai ona lava. Avatu lenei avanoa mo lau folasaga. Manatu lona lua, faalauiloa i totonu o aiga ma afioaga. Faalauiloa i totonu o aiga ma afioaga. O nisi nei o mafuaaga matou te toe lagolagoina malosi ai la matou mau i lenei afiafi e faapea, o lo o lava ma totoe aoaoga ma faalauiloa mo tupulaga talavou e tetee atu ai le ogaoga o fualaau faasaina ma ona aafiaga. Ou te toe faapea atu, o lo o lava ma totoe aoaoga ma faalauiloa mo tupulaga talavou e tetee atu ai i le ogaoga o fualaau faasaina ma ona aafiaga. O nisi la nei o faalauiloa po o polokalame o lo o faapea ona faatinoina i totonu o aiga ma afioaga e fai ma pine faamau o la matou mau i lenei afiafi. Matou te talitonu, e tele le sao o matua i le faafaileleina mai o le olaga o fanau i totonu o aiga. E ala lea i le aoaoina o fanau a o laiti, tuuina atu i aoaoga, fausia se siosiomaga lelei ma le saogalemu i totonu o aiga, faatonutonu ma faasino i mea e manuia ai, aua o le aiga, o le faleaoga muamua lea o so o se tupulaga. A lelei ona aoao ma faatonu fanau, e ola manuia i le lumanai. E manatu māmā ai nisi e faapea, e le o ni faalauiloa le galuega a matua o le faufautua ma aoai. A o le mau a Saluafata i lenei afiafi, e leai, o le manuia e afua mai lea i le lotoifale o le aiga, le mafutaga a matua ma fanau, o le faalauiloa aupito sili lea ona taua ma maoae. Lona lua, polokalame faaolaola po o faalauiloa o lo o faia i totonu o nuu ma afioaga e pei o taaloga, faafiafiaga ma nisi. O lo o manino i faamaumauga le fesootaiga o taaloga ma le taumafai e faaitiitia le taugofie o fualaau faasaina. O lo o manino foi aiaiga i so o se taaloga i tulaga tau fualaau faasaina. O nisi nei o faiga faavae pe a solia nisi nei o Tulafono. Muamua, e tele ina faasa ai ona toe auai ni tupulaga e fai ma sui o le atunuu i taaloga. Faasa ai ona toe agavaa e taalo i so o se taaloga. Lona tolu, o le aveeseina uma o pine ma ni tulaga taualoa i mea tau taaloga. O taaloga foi, o lo o manino i le Vaega 9, puipui 52 o le Tulafono e faatonutonuina ai fualaau faasaina i le tausaga e 2020, le faasaina lea ona lagolagoina e se kamupani fai ava malosi so o se taaloga i totonu o le atunuu, seivagana se faatagaga faapitoa mai le Faatonu o Ava Malosi. Manatu lona tolu, faafiafiaga ma nisi o polokalame o lo o faatinoina i nuu. Pei o ata pupuu o lo o faaaogaina e nisi o afioaga e tapisa ai nisi o mataupu ogaoga e pei o aafiaga o fualaau faasaina e faaaoga ai le ata e momoli ai se feau. O nisi ua pue ata malie po o faleaitu ma faasalalau, a o ia ata o lo o tau mai ai le aafiaga o le ava malosi fualaau faasaina i le soifuaga o le tagata. Ua avea foi nei ata ma auala ua iloa tonu ai lava foliga o le aufelelei ma foliga o le au faasuaava se i tulou. Lona tolu, faamasinoga o ava ma fualaau faasaina. O le faamasinoga o le ava ma le fualaau faasaina na faavae i le tausaga e 2016. O se faamasinoga faapitoa ua faatulaga e vaavaaia ai tagata ua latou solia tulafono e mafua ona o le ava malosi po o le tagofia o fualaau faasaina. O taunuuga manaomia o lenei faamasinoga e aofia ai mea nei. Muamua, faaitiitia le inu ava malosi ma fualaau faasaina. Lona lua, faaitiitia le toe solia o le tulafono. Ma le lona tolu, ia toe fuataina ma lelei le soifua maloloina o tagata po o le talavou ua solitulafono. E mafuli lava i le ave o le faamasinoga o avanoa i tupulaga e faia ai ni aoaoga faapitoa. O ia aoaoga, e aoaoina ai aafiaga o le ava ma fualaau faasaina i le soifuaga o tupulaga. O nisi la nei o faalapotopotoga o lo o latou faatinoina nei aoaoga, e pei o le Salvation Army ma le Toomaga o e Puapuagatia. O le naunautaiga o le faamasinoga, ina ia saili nisi auala ma metotia e aoao ma toe faatulaga ai olaga o tupulaga ua molia atu i le Tulafono, nai lo le tuuina atu i le toese po o le falepuipui. Ua galulue faatasi foi nisi o nuu ma afioaga faatasi ma le Matagaluega o Tina ma Tamaitai e amanaia ai Tulafono ma faasalaga i totonu o faiganuu ina ia fesoasoani tele lea i le toe faaleleia ma tapueina o olaga o tupulaga ua molia atu ona o nei soligatulafono. E ala lea i le faatinoina o ni polokalame e toe tapue ai le olaga o talavou ua molia atu. O le fesili tele la i lenei afiafi, e le o lava ea nei taiala e limataitaiina ai tupulaga ina ia latou malamalama lelei i aafiaga o fualaau faasaina? O le tali, ioe, ua matua lava ma totoe. Faafetai. Ia se masi patipati tele, masi patipati e laufia. Ia, i le folasaga a Sharon Chelsea, ia, o lou avanoa lenei, lea ua e faafofoga i le saunoaga a Neru ma le saunoaga a Sharon, lagolagoina ai le latou foi mau e tetee i le autu. Tuu atu le avanoa. Faafetai mo lou avanoa. I le matou lava ia itu, matou te matuai lagolagoina lava le autu pei ona taua i le amataga, e le o lava aoaoga ma faalauiloa e tetee atu ai i le ogaoga o fualaau faasaina ma ona aafiaga. Manatu e tolu. Galuega a le Ekalesia, le soifua faaleagaga o talavou. Le soifua faaleagaga o talavou. E le mafai ona laaloa le vaivaiga o si nei autalavou pe a le silasila ifo i le galuega faaleagaga a le Ekalesia. Taatia ia isi Ekalesia ae fagatonu le malama i si a tatou Ekalesia EFKS. Aua afai o lea e faatuputupulaia le faafitauli, ona tatau foi lea ona fesili ifo ma tatou faapea, e le o lava foi le galuega a le Ekalesia. O le a se mea e iloa ai e le o lava le galuega a le Ekalesia? E iloa i totonu o falepuipui, aemaise le soligatulafono o fualaau faasaina. E talitonu le taofi, o se pasene tele o tupulaga i le falepuipui, sa fofoa lo latou ola i le Ekalesia, po o talavou foi a le Ekalesia. O lona uiga, ou te tautala ma le faaaloalo, e tatau foi i le Ekalesia ona toe iloilo ma saga faamalosia ana polokalame i le Ekalesia ma sana faamalosia ana polokalame mo talavou. Ia tinoū faifeau e faamalosia le ola faaleagaga e ala i aoga Aso Sa ma autalavou. Tatau ona tatou minoi faatasi ma le taimi ma suiga ua aafia ai fanau aemaise tupulaga talavou ina ia tino mai le misiona faatalalelei a le Ekalesia. Ia faamalosi ma faalaeiau ina ia toe fuataina talavou ua leiloa ma taina e le tiapolo ma sesē ai faaiuga e aafia i le Tulafono, aemaise ai le faaleagaina o latou tamaliiaga. Faafetai mo lou avanoa. Se aumai se patipati tele le aofia i le folasaga a tasi. Ia, Melissa, avatu lenei avanoa e aumai lau folasaga. Manatu e tolu, faalauiloa mo tupulaga talavou i totonu o Ekalesia. O le fesili, po o le a le Ekalesia? O le Ekalesia, o i latou ua faatuatua moni ma talitonu i le Atua ma faia Lona finagalo. E faapena foi se lagona i le autū, o tupulaga talavou, o le lumanai, o i latou o le lumanai o le Ekalesia. Aoao le tama e tusa ma ona ala, a oo ina matua, e le toe tea ese ai. Fai mai foi le Tulafono e 5, Ia e ava i lou tamā ma lou tinā, ina ia faalevaleva ai ou aso i le nuu o le a foaina mai e le Alii lou Atua ia te oe. A o se faamanatu foi mai le Tusi a le Au Salamo muamua, Amuia le tagata e le savali i le filifiliga o e amioleaga, e le tuu foi o ia i le ala o e agasala. E faapena se manatu, a o se vaivaiga foi i le autu ua faasino i ai manatu o lenei faafinauga. Muamua, Tulafono a le Ekalesia. E le o po malae i le tulaga o lo o tu ai le Ekalesia i lenei mataupu. O taaloga Ekalesia, o lo o manino lava le faasa ai ona tagofia vaega nei. Afai ae tupu, ua i ai foi ni faasalaga mo i latou. O lo o manino foi faiga faavae a le Ekalesia pe a solia e se tasi ia Tulafono. O le faapau ai lea o le tofi o le Ekalesia ma le aveeseina mai o ona tofi tau tulaga taualoa. O fea la e mafua mai ai le mau e le o lava faalauiloa ma aoaoga? Ua manino lava o lo o i ai puipuiga e ala i Tulafono. O lo o i ai foi faalauiloa e ala i filifiliga a Ekalesia i masina taitasi. Ea, e le i lava lena. Lua, polokalame faalauiloa. Ua lailoa nai faafeagaiga po o auauna a le Atua i so o se fatafaitaulaga e faia polokalame faamanatu i fanau po o talavou e ala i le laugaina o le upu o le ola i tupulaga talavou, i faigalotu aemaise o mafutaga autalavou i afiafi. Ua i ai foi le televise a le Ekalesia o lo o faagasolo ai le faalauiloa ma faamanatu ai pea vaega uma e tatau ona puipuia ai tupulaga talavou mo fualaau faasaina. Le polokalame o le sulu aulama ua faaeleelea ai foi nai auauna faauuina a le Atua latou te talatalanoa ma faamanatu pea i talavou e uiga i nei amioga ma ua tele ina faatamala ma maua ai aafiaga ogaoga o i latou ua nofo sala i le toese ona o fualaau faasaina. Peitai, e ua faigata nei aso. E ui i le taumafai malosi atu o le Ekalesia mo se lumanai manuia o so o se talavou, ae paga lea, E pule lava le tama a le loomatua i lana faatau, e filifili ai le lelei ma le leaga. O auala e mauagofie ai tupe e tali ai le manao, ua tele ina fano le soifua ma maumau ai le taimi i le falepuipui. E i ai foi nisi o Matagaluega, Pulega ma nisi o Ekalesia ua latou ta koneseti ma tuu i ai i totonu ni ata po o se tala puupuu e faalauiloa ai aafiaga o fualaau faasaina. O lo o galulue foi Ekalesia Soofaatasi e fai a latou faalauiloa ina ia fesoasoani pea ma faatumauina le tetee atu o tupulaga talavou latou te le taliaina fualaau faasaina. 4. Polokalame i alaleo faapea upega tafailagi. Ua alualu i luma le olaga o ala fesootaiga sa pei na o le palolomua, talafou sa faalogologo ai le atunuu, ona o le taimi lena e na o le tasi le auaunaga televise na faaaogaina. Ae a lenei vaitau, ua mafai ona tatou maua nei polokalame i luga o lau telefoni i so o se taimi. Na o le oomi atu lava i le api foliga, fofola mai ia te oe ni faalauiloa po o ni vaega e taumamao ai tupulaga talavou ina ia aua ne i o latou faia. O se faataitaiga, o se tasi o polokalame o lo o faagasolo i le taimi nei i luga o le leitio, televise ma le api foliga, o le polokalame o Oe ma le Tulafono, o lo o faafoeina e le Matagaluega o Leoleo. O naunautaiga lava o le Matagaluega ia faailoa mai ma ia malamalama tupulaga i le ogaoga o aafiaga o fualaau faasaina. 4. Polokalame e aofia ai tupulaga talavou. O faalapotopotoga e pei o le Toomaga mo e Puapuagatia, o lo o tele le sao i le faaleleia atili ma fesoasoani tele i taumafaiga uma e ala i aoaoga ma polokalame i aiga ma afioaga. E faatautaia e le Toomaga le tele o auaunaga e aoao, faatalanoa ai tupulaga talavou e uiga i le matautia o le tagofia o fualaau faasaina. I lenei vaitau, o suiga ma le saosaoa auala faatekonolosi i totonu o Samoa, faasalalauga ma masini faatekonolosi, o ni vaega taua tele lea mo le faasalalauina ma le faalauiloa o polokalame e faatatau i le ogaoga o fualaau faasaina ma ona aafiaga. Seiloga la na o le tupulaga talavou e le i ola ma soifua i Samoa na te le o silafiaina nei polokalame. Ae ua galo foi ia te outou upu a le Tusi, aua le ona i le uaina, o le mea lea e tau atu ai ia amio le tou pulea, a ia faatumauina i le agaga. Ma le faaaloalo lava, faafetai. Ia se masi patipati tele le aofia ia i le folasaga a Melisa. Roketi, o lea o le a taualuga le taumafaiga aua e faafofoga i le folasaga a Neru, Sharon ma Melisa. Lava ma totoe faalauiloa e tetee ai fualaau faasaina ma ona aafiaga, aemaise o le mau faalauiloa e pei ona faailoa. Ia, aemaise foi le polokalame a nai tama ia o le sulu aulama. Ia tailo i ai pe sao. O le a sou lagona? Aumai le aotelega o lau folasaga. O lena ua matu atu se vaivaiga o si nei autalavou e lagolago ai le autu ua aumai. Matou te talitonu, o le tatou vaa e fau faatasi. E na ona matou faaoloolomaau faatagi a le pumate, ae taua le galulue faatasi o aiga, nuu, le Malo ma le Ekalesia, ina ia foia faafitauli e pei o fualaau faasaina ma ona aafiaga i le tamaaliiaga o le tagata, aemaise i tupulaga talavou. Aua ne i vaoia lo tatou talai ma faalauiloa o le ogaoga o aafiaga fualaau faasaina mo le soifua manuia o talavou a Samoa. Manuia tele lenei aofia. Faafetai. Ia se patipati le aofia o lea ua taualuga mai ia le folasaga le EFKS i Fusi. Ia, tulai maia Neru, aumaia le aotelega o outou manatu, taualuga mai la outou taumafaiga. A manuia tupulaga talavou, e ola manuia le nuu. A manuia le nuu, e tulai mai se atunuu saogalemu ma ola fiafia. O se aotelega o manatu i vaega ua folasia, o taiala eseese ma polokalame ua faataatitia e le Malo, ua maea ona fausia o faalauiloa e tetee atu ai i ogaoga ma aafiaga o le tagofia o fualaau faasaina e tupulaga talavou. E aofia ai le polokalame o le soifua maloloina o aoga, Matagaluega a Leoleo i nuu ma afioaga, Faalapotopotoga o Tupulaga Talavou a Samoa, ma auaunaga faufautua ma lagolago a le Faalapotopotoga a le Soifua Maloloina o Aiga o Samoa. O lo o tauala atu foi i ala faasalalau ma auala faatekonolosi o polokalame e auai ma taitaia e tupulaga talavou, o polokalame o tapenaina mo tupulaga talavou ua aafia i soligatulafono, ina ia toe fuataina ai le soifua ma le ola. Ua faatuina e Samoa se taiala malosi e tetee atu ai le faaaogaina ma le tagofia o fualaau faasaina. E le gata i lea, o faalauiloa i totonu o nuu ma afioaga e ala i polokalame ma faasalaga ua uma ona faataatitia e tali atu ai i aafiaga o fanau e tagofia le fualaau faasaina. E faapena foi i totonu o Ekalesia o lo o faatinoina ai le matafaioi i susuga i faafeagaiga ma o latou Ekalesia, e ala foi i polokalame faalauiloa i totonu o Ekalesia, autalavou, aufaipese ma le Aoga Aso Sa, e ala i faatinoga o faafiafiaga, siva ma pese e momoli atu ai le feau taua i tupulaga talavou. O nei taumafaiga uma e faamautinoa ai o tatou o tupulaga talavou ua malamalama lelei, faamalosia ma mafai ona tetee atu i luitau ma le ogaoga o fualaau faasaina ma ona aafiaga. O lea e faamautuina ai pea lo matou taofi, matou te tetee ai i le autu, ma o matou faapea atu, o lo o lava pea aoaoga ma polokalame faalauiloa e limataitaiina ai tupulaga talavou i aafiaga o fualaau faasaina. O tatou uma o tupulaga talavou o lo o soifua ma ola i Samoa, ua fai ma molimau ola o e sa auai ma vaavaai i nei mau polokalame faalauiloa. E ui i le tele o faalauiloa ma mautinoa i a matou suesuega o lo o lava ma totoe e tetee atu ai i fualaau faasaina, a o lea lava ua manino e i ai le aiatatau a le tupulaga talavou e filifili ai. A ia e manatua, o lau filifiliga, o la'u filifiliga, e le gata e aafia ai lou aiga, ou matua, lou nuu ma lau ekalesia, ae sili ona faalumaina ai lou talavou mo Keriso. Faafetai. Ia se masi ma le Patele, lea ua taualuga mai le taumafaiga lau talavou o le EFKS i Saluafata, Samoa e le atunuu pele. Ua maimoa faafofoga o laulau sasaa le tamaoaiga o tupulaga talavou ua tala malae o lenei afiafi. Au talavou o le EFKS i Fusi ma le au talavou o le EFKS i Saluafata e tusa o le mataupu togia o lenei afiafi, e le o lava aoaoga ma faalauiloa mo tupulaga talavou e tetee atu ai i le ogaoga o fualaau faasaina ma ona aafiaga. Faafetai sui au talavou, le gata i le au talavou o le EFKS i Fusi, faapea foi le EFKS i Saluafata, e le faigofie, aemaise lava taaloga talamalae, o lea lava ua outou tai le soa, ia mo isi au talavou, o lea ua aga mai mo le tatou faafinauga o lenei tausaga. Masalo, o lea o le a tuu atu i susuga i Faamasino lenei avanoa e aumai sa outou fautuaga, aemaise foi o nisi o mea e matimati ai ia le sa o le autalavou o Fusi ma le autalavou o Saluafata mo le isi laasaga o le tatou polokalame. Ma le agaga faaaloalo, laulau a Faamasino. Ia faafetai mo le avanoa i lau susuga i le Taitai o le polokalame. E manatu o le a muamua ia se faamatalaga. Ia e tautala ma le faaaloalo, faatulou foi ia i le saofaiga foi o le tama o le Ekalesia ma le faletua, aemaise foi le potopotoga i lenei afiafi. Ia aemaise foi o le maimoa tapuai o si o tatou atunuu i tafa eseese o le lalolagi o lo o faapea ona maua mai ai le tatou polokalame. Faatalofa atu. Ae i le agaga faaaloalo, ia e avatu ai se manatu o se tuualalo, ia o nai nutina lagona foi, ia e manatu e aoga ia mo le agaiga i luma o le tatou polokalame. E le itiiti le agaga o le faafetai i itu e lua, e le gata i le itu lagolago, ia e faapea foi i le itu tetee. Ia o outou faiva aemaise o sailiiliga ma suesuega e le faigofie. E talitonu foi lea sa matuai outou tofu lava i le loloto o le tai e tausaili ai ia se ai aua lenei aso ma le faamoemoe. Ia, e i ai foi i latou e faatamala foi i a latou foi sailiiliga ma suesuega, e pei la o le ala lea, ia o le maua ai o se manatu. O se lagona e faapea, o le faatauaina o le presentation. A faapea ua avea oe ma taitai i le tou itu po o le tou vaega, o le a se foliga vaaia o oe o le taitai e mafai ona ave ai se faamalosiau mo le isi au vaega tau lea e sosoo atu ma oe? Ioe. Afai e amata lau folasaga i lau minoi, ia, i le valu o lou ulu, ia, i lou faasaga i tua, ia, e te le o sauni lelei, e le o toa lelei, aua le faafoega o le faamoemoe. E faapena foi la ona alu atu le lona lua ma le lona tolu, e faapena foi ona mulimuli atu i le taumafaiga lea. Ae o se tuualalo ina ia maua ai foi se manatu i le isi taimi e fotuai ai, ina ia toa pea le tai. maua lelei le toafilemu, ina ua tatalo ma tuu i le Atua le faamoemoe, fesoasoani mai o au e vaivai, ae faamoemoe i le Atua e na te aumaia e ala i le musumusuga a Lona Agaga. Ia e pei e faapena se manatu. O le manatu lona lua, o le tulaga ia, faafetai i le itu tetee, i le loloto ma le tele foi o tapenaga e manaomia faamolemole i se isi taimi e toe agai mai ai, pe mafai ona aumai a tatou a foi ia sources a, e pei la ona taua le tulaga tau i le Tulafono, Tulafono, ioe, o lea tatou te aumaia Tulafono o aiaiga faatasi ai ma Tulafono Faatonutonu, e manaia ae le i amataina le isi taamilosaga pe a faapea o le a le taimi e toe tulai mai pe o le a, ia aemaise foi latou o lo o sauni mai, a, e tatau ona aumai tatou, ia tatou faamaumauga na, ia se taimi muamua mai se matou matamata foi ma vaavaai aua le agaiga o le tatou tatou polokalame ma le faafinauga. Ia, se manatu lea ma le agaga faaaloalo, faafetai tele, manuia tele outou fanau. Faafetai i le avanoa. E faatulou i le faatalofa ma le faafeiloai aemaise le maimoa faafofoga a Samoa. O lea ua saunoa atu le susuga i le Faamasino, ia, e ua i ai foi manatu e lagolagoina foi le tulaga lea. Ae i ai lava lou popolega i lenei vaega, e na o se faamanatu lava. O le itu lagolago lona lua, ona e saunoa ai, oi lona tolu, faapea o lo o i ai nai alo ma nai fanau e foliga mai o lo o tumu le toese i alo ma fanau a le EFKS ona o le tagofia o fualaau faasaina. O le uiga o le manatu e faaeteete ai, ae maumau la pe ana faapea e aumai se a foi, se ripoti, pe aumai se faamaumauga maumaututu e mautinoa ai lea vaega. Leaga o le popolega lena e faaeteete ai foi. Ia ma le isi, ia o lea foi na taua e le Taitai, ia o lo o i ai le kopi o faamaumauga o le 2021, le soifua maloloina, faamaumau ai aofaiga o i latou aafia mafaufau, pei o le mental health. Ia e le o vaai foi matou i le ripoti e faamaonia, masalo o lea foi na afea i le saunoaga a le Faamasino. Ia, tulaga lena. I lau faamalosiau mo i tatou uma lava, e le faapea na o Fusi ma Saluafata, faafetai tele lava i autalavou, Fusi, aemaise foi le autalavou a Saluafata, o le palaai, o le palaai. Ae tuu atu loa le avanoa ia te oe e te tulai ai, ua ia oe le toa, ua ia oe foi le malosi e te faaleoina ai. Ia, faafetai i le autalavou a Saluafata e ese le toa. O lea lava ou te faamauina, confident, toa, ina ua lava tapena. Saunoa le toeaina ananei i lana faigalotu, tala ai, e iloagofie lava le tagata o lo o lava tapena, tagata lena ua saunia lelei, e le popole. Ia, ae mo nisi autalavou o lo o taumafai mai, ia e tele lava nai isi vaega. O isi vaega, ia e le o pei e le o malamalama lelei tatou i le aiaiga ma le faatulagaina o le mea o le debate. Ia, atonu o se isi lea faleaoga i tua atu, ia e tatau ona tau agai i ai. Ae faafetai tele lava mo le avanoa. Ia, faamalo faafetai i lenei vaega o le afiafi. Ia, ou te iloa e faaopoopo atu i le faamalo ia, ma le faafeiloai foi e le gata i le maimoa faafofoga a le tatou atunuu, ia, ae le gata i lea o outou aiga, ia, ae le gata i lea o aulotu foi o lo o faapea ona taalo i lenei afiafi. Ia, faamalo atu foi i au e lua, malo lava le tapena. Ou te iloa o lea o le a faaopoopo atu i comments ma feedbacks a nai faamasino ia ua maea atu. Ae faapea le vaevaeina o ou manatu ina ia mafai ona kilia lelei ma malamalama ia autaalo e lua. O le a muamua lava ona tuu atu se feedback i le au leitu lagolago po o le autalavou lea a Fusi i lenei afiafi. O le mea muamua lava ia, I want to commend le tou taitai i le set ina o le tone ma le stage mo le isi vaega lea e mulimuli mai. Manaia le toa, manaia le leotele, la e sa present mai e oe, o le structure lea o lea o le a alu ai le tatou debate i le afiafi lenei. Ae o nai vaega ia ou te fia fesoasoani atu ai i le autalavou a Fusi, ona o le tulaga o le topic o le tatou faafinauga i lenei afiafi, sa tau sala ese lava ni ia lagona mai le tatou autu faafinau i lenei afiafi, e atagia ai e manaomia ona toe faaleleia le tulaga o le sailiiliga. O le fautuaga sa avatu i lea tausaga pe a faapea sa outou maimoa i le debate o lea tausaga, please understand the topic. E mafai ona ou faapupuina faapea, you pack and unpack. O le uiga o lena faamatalaga, malamalama lelei lava i le tulaga la e talanoa mai ma manao mai ai le autu mo outou. Sa ou tau tulitulia atu lava pe tou te aumaia po o a ni aafiaga o le faa, o le tagofia e le tupulaga talavou o le fualaau faasaina i totonu o Samoa lava ia. A, o le mea lava lena sa ou tau tulitulia ma tou faapea mai ai, ia e sao lelei le autu, e le o lava ia le tulaga o faalauiloa i aafiaga ia ua aafia ai le autalavou, e le gata i totonu o aiga, o le talavou lava ia, ia a o totonu o le ekalesia, ia ma le tatou atunuu atoa. O le fautuaga, toaga e practice, aua ou te iloa tou te toe omai foi i le isi round, e i ai le isi tou taaloga, o le tou team, e manaomia ona come together foi ngale as a team and practice. Aumai le point muamua, aumai le point lona lua, tou talanoa, tou tilotilo lea, po o a mea e tatau ona aveese, o a ni manatu e tatau ona aveese. A tou silafia e le o i ai ni evidence, pei ona saunoa atu ia Faamasino muamua atu, a tou silafia e le o mafai ona tou provide ina ni evidence, aveese. Aumai isi manatu e mafai ona tou pack ina i le tou evidence, ae faalagolago lena i le lelei o le tou research. O le isi vaega o le tulaga leleo, ou te iloa lena pikia atu e isi faamasino, e tau lagona le, e tau atagia le palaai te isi o tatou. O le, mo le silafia, o mea ia o faafinauga, this is your moment and this is your chance to really show with conviction that you believe i lau point lea e tau aumai. E le gata mo le tou itu, ia a o lea e tapena atu le itu tetee. Ia o le isi foi vaega, i le aotelega lava ia o le tou presentation i lenei afiafi, you talked more about solution instead of giving us any idea or any evidence to say e support ai le autu lea sa talanoaina. Ua tele le talanoa mai le ua over general tele tatou points, ae le talanoa mai e uiga i le autu lea sa tuuina atu mo tou tapenaga. But overall, malo lava le tapena. Ou te iloa e le faigofie being the first e amataina le tauvaga, ae aua ne i muta ai le naunau, ona o lea e mautinoa, ia o lea e i ai le isi tou avanoa tou te toe taaalo ai. Ia ona ou oo mai lea i le autalavou Saoluafata. Again, I want to commend the leader for setting the stage and the tone. Manaia ia o le kilia. I really followed the structure lea na e tuuina mai o kou points, and your teammates followed as well. Again, I want to re-emphasize again lau points lea na fai ia Fusi. You pack and unpack. Manaia ia o tou manatu, but e i ai lava manatu nga e over general, ua over generalize e tatou o kako lagona. Again, it comes down to your research and it comes down to your practice. Listen, fai i lau teammates, talanoa mai lua points na ua i ai. There was an overlap in your statements, which e mafai ona detect le overlap nga pe a faapea e fai le tulaga na you unpack and then pack again, ina ia mautinoa e le maimau le taimi. Already ua uma ona talanoa ai le isi au teammates, so you use that time e faalautele ai lau oe ia lou oe manatu. Faafetai mo le mo sailiiliga sa faatino. Ia pei foi ona saunoa Faamasino, it would have been nice pe ana aumai ni tatou resources se i matou vaai ai po o sao vaega ia e quotes mai tou te quote ina mai i taiala a le Malo, ae le gata i lea, ia o faalauiloa ia e avatu i ala ata ma alaleo. Good presentation as well from you guys, but please work on your eye contact. Tele o le taimi le faitau, and that's a comment for both teams. Tele lava le tilotilo i lalo e faitau. Eye contact, e le gata i le audience, ia pa o le tou o le kou itu lagolago lea sa tou taaalo. Yeah, and again, be really careful on making statements. you know, e le mafai ona back mai e ni evidence. Manaia ia o le auala lea ua outou savali agai i ai mo le tapenaina o outou manatu. And I want you guys to keep on it, keep at it, ma faalelei atili, refine your arguments, ia, ina ia mautinoa, ia e lelei atili le isi tatou round le sosoo. Ma le faaaloalo lava, faafetai. Ia se masi patipati tele, tusa o finagalo o susuga i Faamasino, ia e taua matimati ai le sa o Fusi, ia aemaise foi o Saoluafata mo le agai atu i le isi taamilosaga. Masalo ia ua tatou tau mai i le iuga o le tatou faafinauga o lenei afiafi, autalavou na talamalae o lenei faamoemoe mo lenei tausaga. Mo le autalavou o le EFKS i Fusi, sa lagolagoina lenei faamoemoe, togi mafai ona latou maua 267, 267. Autalavou o le EFKS i Saoluafata, sa tetee i le tusa o le tatou faafinauga, togi latou maua 368, 368. Ia, ma o lea ua tulai mai, ia, ua manumalo le autalavou o le EFKS i Saoluafata, Fusi, ia, e le o le Malo e le o le faiaina. Taua o lenei faamoemoe, ia, mo se sao o tupulaga talavou, aemaise o lenei mataupu o lo o i ai le lotoifale o tupulaga talavou. Lea ua outou laulausasaa, faasoa outou finagalo, outou manatu, faaosofia moealuaga mo tupulaga o Samoa ma le lalolagi, fai ona maimoa, ia, ma matamata mai i lenei afiafi. Faafetai le laulau a Faamasino mo le galuega fita, faafetai susuga i faafeagaiga ma outou faletua, aemaise o laulau a Autalavou, e le gata i le Autalavou o Fusi, faapea foi Saoluafata mo le sailiiliga ma le tapenaga ua mafatotoga ai le faasoa o lenei afiafi. Faafetai i a tatou paaga, pei ona i ai le Matagaluega o le Soifua Maloloina ma le Matagaluega o Punaoa Faalenatura ma le Siosiomaga i lo outou agalelei mafai ona auina atu lenei faamoemoe aua se sao o tupulaga talavou. Afai ua sala sa matou gagana ma le tautua a le EFKS TV, faamagalo i matou o auauna le aoga. Tatou toe feiloai i lena aso sa, lea o le a maimoa ma faafofoga le atunuu i le uluai taaloga a le motu tele i Salafai, manuteleina lenei afiafi, tofa soifua.